Imphal East District ki Yangangpokpi Police Station ki manung chanaleba Sanasabi Khulda Kuki Khulai paiba Singna nongmai kapsinduna Landarakhre oiduna leire ngasi numidang su Kuki Khulai paiba Singna nongmai kapsilaktuna Landarakhre ngasi numidang pung 8 makhairom taba matamda sunuro Khulrom digi Kuki Khulai paiba Singna changsilaktuna Sanasabi awang leikai mapat tamna nongmai round tararom kapsilaki haire nongmai kapsilakpaduda mipaina badagi Khul aduki miyam safagada mamapam singda chenduna leinaki Adumoinamak Taudok Aduda Sok Apan Yawbadi Leite, Amaramda, Village Volunteers Sing Amasung Sanasabi Kulasi, Naknanaleba, CRPF ki personal Singna, Kut Handana, nung may kap ki di haire. Banbe abadi, haukiba na nini asi de Sanasabi Kulasi, Kuki Kulay Paiba Singna, ngay hak leitana, nung may kap sinduna, landafam oiduna lady ba mapam amane. Loinana, nung may kap na basi, lepanaba ngarang CRPF ki DIZ and Herojit, SP Imphal East S Ibom Jai Yauna, BSF amasung Army yauna mai kay adom gi miyam gapuna paminaduna wari sana kibani.